Baduo se kalian nyo. Tunggu, Pak. Baa mambaok batuang siko? Ka nampak riang lagi ko? Tungkek ko mah, ma ko riang ko, Pak, yo? Ndak ado ke tungkek. Ma nyo? Alhamdulillah, alhamdulillah. Lumayan juo untuak mocuk lian ko, ke. Yang mada-mada, yang pokak utak ah. Mocuk je ko baliak, ke. Lah, bisa awak mulai? Bisa. Sip. Oke, sabalumnyo, ko untuak, kan latihan PBB, PBB ko kan, payah manyabuik saliak, maklumlah. Latihan PBB ko kan? Yo. Nah, sabalumnyo, untuak rekan-rekan sado, eh. Alah ado yang tahu arti PBB tu? Lah. Lah. Cubo sabuikan, a arti PBB tu. Persatuan Badan Busuak. Batuk lele. Cubo sabuikan. A arti PBB tu. Bonek berdiri, bro. Bonek berdiri. Pagi hari lu bonek-bonek. Ado bonek-bonek, ado motokok beko. Cubo sabuikan. Eh, PBB nak tahu arti. Jadi Persatuan Buru Babi. Buru babi, buru babi, buru kondiak. Tangguang mano? Tak ado kalian nombor tu dah. Tu ah. Tu ah, nombor tu ah. Ah, nombor tu ah. Yang batua ah. PBB dah, arti ah, pakaro baih ka baih. Golak tau. Aduh, nan golak, tak buliah golak siko dah. Iyo lo yo kalian. PBB dah, arti ah, peraturan barih babarih. Barih babarih. Lai jaleh? Lai. Ah, tu ah. Mantap tu dah. Untuak pagi ko, latihan pertamo awak, latihan dasar dulu kan. Lai, Ubi? Lai. Ah, lah. Latihan dasar, jalan di tempat. Ah, biaso urang bajalan manggarik bitu kan. Ah, bitu kan. Ah, kini awak manjalan di tempat. Ah, misalnyo iko petak, ndak buliah awak kama-kama deh. Lai, jaleh. Instruksi, Pak. Lai. Op, instruksi. Di ma tampek, eh? Eh, situ, di ma awak togak situ je, eh. Ndak pindah-pindah deh. Lai, jaleh. Lai. Ah, kini dongan instruksi ambo. Lah, kalau dongan instruksi ambo, siap gerak ambo dah. Ah, kalau gerak ambo, baru jalan. Lai, jaleh. Eh, jalan, Pak. Ah. Tapi jalan, tapi cako jalan tempat. Ayo, salah ambo. Jalan di tempat, gerak ambo dah. Baru jalan itulah. Tiba, tiba. Paham? Paham. Paham. Ah, oke. Berarti sudah jalan bergerak, eh, Pak? Ndak bergerak dah, bergerak kaki je betulnyo. Ah, jadi, Pak. Paham? Oh, golak-golak, ah. Ndak buliah golak-golak siko dah. Apak golak, Pak? Ndak buliah golak. Cuma ambo yang buliah golak siko. Ambo dewa siko ko. Yang macam-macam nyo, ambo. Lah. Dah. Kalian dongan instruksi ambo deh. Eh. Jalan di tempat. Gerak. Woi. Buka. Ndak ang nyambo deh, dongan ambo lu nyambo, nyambo gerak, nyambo baru jalan. Jan potong ambo mangecek model tu. Dongan instruksi ambo, ambo komando, eh. Komodo, Pak. Tak komodo, komodo deh. Sadian nak, sini odol gigi nak. Ah, tu kodomo deh, Pak. Kodomo. Bingung, Pak, eh. Lah, dongan ambo. Jan dulu, kalian kodomo oleh ambo kan cengang ya. Lah. Jalan di tempat. Gerak. Stop! Ndak ado kalian lai. Oi, pokak! Awak lah gaek pokak lu. Ndak ado kalian nan lai dah. Ini buaja kalian ciek-ciek. Culiak lah. Culiak kawan awak nan pakai baju pramuka dulu. Lah. Lah. Ah, lah. Ah. Ciek-ciek. Jalan di tempat. Gerak. Stop! Salah namo dah. Tu ndak itu dah. Godang kadang-kadang ah. Udah model itu nah. Model bikin ah. Nah. Ini model itu aja dulu, Pak. Ndak model itu tu salah. Awak model kuah, mau contoh ciek lah. Gerak. Ya. Ha, model itu. Kena. Tu godang kadang-kadang awak namo dah. Kah, ulang liak. Sakali lai. Oh, iyo salah ah. Salah, salah, Pak. Alah, ulang liak. Jalan di tempat. Gerak. Ha, berhenti lu. Dah. Ikan yo godang kadang-kadang dah. Tolong, tolong, Pak, tolong. Pan. Tolong, tolong pacian. Pacian. Jaleh tu lah, gai. Bialah tu ko pacian, pacian se. Tolong. Tolong. Ah, ndak pacian tu doh. Pacian ni konyo bahunyo ko pacian lah. Pacian ko ah. Ah, tu ah. Pacian. Eh, nak ikut. Ndak baju dia, Pak. Badannyo pacian, badannyo. Badannyo pacian, Pak. Kek selebak, kek. Ndak bonda tu, Pak. Badannyo, ah, tu ah. Oi, awak lah gaek gata, yo. Oi. Ah, tu ah. Badannyo, Pak. Ah, sip. Dangan instruksi ambo deh. Lah. Jalan di tempat. Gerak. Wait, wait, wait. Stop, stop, stop. Stop. Baa ka kiliknyo kalian ka tingkat internasional. Apak ndak balun ndak soto, Pak. Apak cukuik mamacik inyo jo, Pak. Kan gerak. Ndak, apak indak, apak mamacik inyo sajo, Pak. Ah, cukuik inyo sajo. Badannyo jak cako, Pak. Ah, tu ah. Ah, cukuik inyo sajo lah. Dangan ambo. Awak lah gaek pokak tu. Lah. Jalan di tempat. Gerak. Ah, iyo ko indak namuah lagi. Ko iyo godang kata-kata mah. Lah, baliak, liak. Baliak. Baliak. Baliak ka tampek samulo, baliak. Mancaliak model tu, yo samo kalian. Samo. Dak ado yang bisa, dak ado yang bisa bawa ka tangah. Banyak awak ka tingkat internasional ke, mawakili SD awak ke. Hah? Banyak awak ke. Awak deh lah godang-godang. Dak ado yang bisa dah. Tapi, kalau jambu aman, lulus kalian tingkat iko. Ah, mantap deh, Pak. Tepuk tangan sek lu. Tiba, eh. Ah. Wait, up. Lambek, lambek, dak usah lai. Deh. Awak lanjutkanlah tingkat selanjutnya, ayo itu nak. Untuk langkah selanjutnyo, didongaan instruksi ambo baliak lah. Lah. Lah, ambo harap. Lah. Oi, talambek. Ang baliak talambek tu, ambo lah gaek pokak. Talambek tu ambo nyo. Payah, kan? Payah, gaek. Payah. Payah. Lah. Dengan instruksi ambo deh. Lah, kalau langkah tegak maju jalan, ambo siap jalan tu, jalan. Bukannyo mundur, jalan. Eh, jalan. Eh, mundur cako, Pak. Indak, ang loyo manang, Mak. Botokok kudu ambo korek. Lah, woi. Ada musuh pelek, Pak. Jalan. Pak, oh, woi, Pak. Woi. Bok topi, bok topi. Dongan instruksi ambo lah. Jadi. Oke. Instruksi ambo lah. Sorry, sorry. Jan golak lagi kan. Lah. Lah. A few moments later. Lah. Jan golak-golak jo. Umpan-umpan baa mau golak. Sakik pinggang ni. Lah. Dongan instruksi ambo lah. Langkah tegak maju jalan, jalan. Oke? Lah. Sasuai instruksi ambo cako. Siko lah ambo nak. Lantak lah ambo ko. Langkah tegak maju jalan. Ayo samo yo nak ado dah. Berhenti situ. Oi, kalau lah jalan memang jalan. Jan ditunggu pulo lu, gai. Ayo nak ado deh lah, baliak, baliak, baliak. Baliak. Marah nak gak. Woi, baliak. Ndak mundur dah, baliak. Kalau model itu kalian banyak wak ka tingkat internasional, ko ke ka Hong Kong dan wak pai paski ah. Ndak bisa dah. Kalau model itu. Ndak ado kalian lagi. Ina songki namanya. Ha. Ado nan bisa dah, Bang, dah. Bisa. Oi, panjawik nak gaek, golah gaek, panjawik, pokak, sagalo macam dah. Weh, piti dah. Piti. Weh, piti ambo dah. Weh, piti ambo mah. Ah. Lah piti sorang-sorang ajo lai. Piti ambo cako, Bapak. Ambo dapek kan? Iyo, piti ambo. Piti ambo, ambo dari lamak ambo cako. Iyo, piti saso nang gak. Nyo ambo dapek kan? Ah, nak piti, Pak, banyak piti, Pak, ah, boli gorengan dah. Lai samo-samo dapek. Ah, iyo. Bali gorengan, lai. Ah, sip. Mano, Pak? Sip. Ah, sip. Sip. Bali gorengan. Sip. Samo-samo dapek. Yo. Woi, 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 Gaik. Kalian baduo tingga siko dulu. Gorengan deh. Sip. Deh, bebas nyo ambo dari preman baduo nyo, ha. Deh, nak tasap mulai. Bali gorengan 10.000, ha. Labiah dah ambo. Haha, kini kalian baduo tingga lai. Mati kalian. Buasak paran kalian. Mati. Lah, untuak nan kini, ambo ajan kalian lancang kanan, lancang depan, lah. Nah. Lah. Caronyo, lancang kanan, gerak. Woi, pingsan kawan dah. Tolonglah, tolonglah. Woi. Cici, ongok ni, tolong, tolong. Dah, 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 dah. Eh, mantuak. Cici, ongok ni, tuak. Ah. Awak tingga lah topi dulu, nak. Wah, tingga tuak kaki ni. Deh, baca boleh tu, deh. Baca boleh tu. Tak sekolah tu. Tak sekolah tu. Tak sekolah tu. Woi, tu. Biarlah tu. Woi, olah tu. Olah tu. Biasalah nyo lai. Awak latihan lai. Awak salah latihan. Ah, tu. Dia dulu. Pokoknyo jago surang. Cepat. Kini sabagai hukumannyo, dek lah angku pingsanan kawan angku, kini tambah baa nasibnyo. Kan ndak jaleh tu kan? Jaleh. Ado pakak angku, ndak jaleh tu. Lah, sabagai hukumannyo. Jaleh tu, nyo lah pingsan jaleh, eh. Yo, nasibnyo ka muko kan lah jaleh lai. Takah ka baranak lai bisuak. Nah. Jadi, sabagai hukumannyo dek angku, kini ambo suruah angku perkosa bumi. Bumi? Perkosa bumi. Mati ang, eh. Basap ang sorang. Mak dah, mucicak pingsan. Jan mada-mada lai, Gaik. Lakukanlah batua-batua. Perkosa lah bumi dah. Ko sabagai hukuman, ko lah Gaik soto lo baski. Ndak lolok masuruah dah, oi. Ndak lolok. Woi, mada. Ndak lolok masuruah dah. Push up. Push up. Woi, ndak model itu dio. Push up, woi. Woi. Push up. Turun kaki. Ndak ado tu, tolok pada soto yo paski. Turun kaki kau. Ah, ndak model itu dah. Salah. Baru buat tu ya. Mantap, lanjut. Lanjut. 250 kali lai. Hah? Kui lari mun ni. Woi. Manganyo situ deh? Mangapa, Pak? Ah. Woi. Sedang mangapa deh, Pak? Deh push up, push up. Latihan PBB. PBB? Iyo. Ado, Pak, nampak urang ko, nak? Mano urang? Ah, ko. Ah, iko pelatih PBB, Pak, ke? Astagfirullah, Pak. Berarti Apak lah konai baliak deh, Pak. Itu deh pasien kami dari rumah sakit jiwa cako deh, mah. Hah? Oi. Oi, jago lah. Ko gorengan ah. Hah? Gorengan? Yo. Eh, maaf. Ada mancing ko ni? Tadi situ ah. Ada dia makan dulu lah. Ah, untuak sasanak ambo niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai bulu kanduang. Ah, baso bisuak kito badoan gotong royong mambarasiahan rumah ambo. Di depan plafon, dinding, lantai, kamar mandi, sagalo macam bisuak kito gotong royong rumah ambo. Ado lupo buek nan kawa, kasiak buek nasi bagai. Tapi nan ambo ndak sah ado bisuak doh. Ambo ado paralu. Tapi cek Bang Arul ndak buliah makan bisuak tu. Ndak bawa onda, Pak. Bawa onda namo, Pak. Luruih se, Pak. Tahan, Pak. Ayo. Kenapa, Pak? Badannyo, Pak. Ah, sip. Dangan instruksi ambo deh. Lah. Jalan di tempat. Gerak. Woi, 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 stop, stop, stop. Stop. Woi, Apak cukuik mamacin sajo, Pak. Satu, dua, tiga. Woi, woi.